uthanda izinto ngamanye amaxesha sana ugqibele kwingxwaba sowusengxakini kwingxovungxovo ongayaziyo sana uba ungene kanjani kuyo. Guys, khanizisa phezu ndlebenzeni zombili ndinibalisele sana into endihlele kule veki esiphuma kuyo. Nako ke sidibana phi ke noSbriders, sidibana naye sidibana kuFacebook ke wayengumntu obeke ethanda ukulike ii-pictures zami ekhomenta. Okay ke nami sana ndaya ndamstoka ndabona uba no hayi he's my type, wangithwanela ngothuye yabo. Okay ke sana ke sagqibela sesi-exchange ke inamba sesiya kuFacebook ke sesiya kuWhatsApp sesiyoxoxa ke kuWhatsApp. Okay ke masingathini ngoSbriders nezongixolela ke ndihlala eduze ndisihlalele eduze komgaqo ke sana. Okay ke guys, into eyenzekayo, okay asimpheni igama, sithini igama lakhe ke nguSipho ubhuti lo. Okay ke sana ke sathandana nobhuti dibana ke oko kwethu sidibane last month yabo. So ke ngoku wathi ke ngokungena ke ufuna ukundibona ngoku last week ngoLwesihlanu wathi ke fanele ukuthi ndiwele ndihambe ndiye phaa kuye eThekwini. Mna ndingubane eThekwini, andazi kwaTheku elo kaloku mna guys niyandazi nam sihlale lapha eMatatela kwaMango, so andazi kwanto zange ndaya nakwelo Theku. Wathi ke uzawufaka imali ndihambe ke ndiye phaa kuye. Okay ke sayina bendingenayo ingxaki yaloo nto ngoba vele ndiyabona uSbriders ndiyamthanda futhi ndiyamthemba. Okay fine, nyani ke afake ke imali ndihambe ndivuke ekuseni ndivase ndigibele ndihambe ndiye erenki ndibuze iteksi ke eziya eThekwini ukuthi zimaphi, ndibuze ke le edolophini eMatatela. Okay ke shema ke bandibonise ke iteksi nyani ke phaa ke ndingene ke eteksini. Ugayi ke bekendithumelele i-600 rand kanti ukuya phaa ngatsho ndithi i-400 rand. So ke ngoku kule 600 rand kutsho ukuthi ndishiyekele i-220 rand into ezinjalo. Okay ke shem guys, okay nyani ihambe ke imoto xa ifika kuthiwe ndehle eBeria okanye iBeria. Okay ke kulaa renki nyani xa yafika ke yahamba ke imoto yabe i-4 hours sehle ke nalapho kuthiwe siyochamba phinde futhi singenele sibuyele emotweni phinde futhi ihambe ke sasa yofika ke kuloo Beria kuya khona ndingayazi. Okay ke nyani xa sifika ke phayana ndifike ndehle sehle ke nyani ke hayi ke uSbriders ke uthe xa ephuma emsebenzini uzaphuma ezikum ndifike ndihlale apha erenki ndimlinde. Bantu kwethu ndayihlala into ndalinda njengentombi ezilishumi ekwakuthiwa zilinde uYesu. Ndimba mhlawumbi indlela endandilinde ngayo ndandiyenye yezo ntsuku. Ndilinde umfana ndithi uyafika kodwa ke waze wafika sekusebusuku. Inoba kuyobethwa 9 ebusuku ufika uhamba nge-Avanza uhamba nabanye abangani bakhe ababini. Mind you lo mntu i-first meet up yethu ke njalo le enje. Okay ke fine, ke afike ke athathe isikhwama wanjonga wena ke nokunihanga ugayi wafike wathatha isikhwama sam wasifaka emotweni wathi mandingene phaa ngemva. Okay ke fine ke nyana ndithenxelele ke omnye umngani wakhe ke ndingene ke apho phakathi sihambe ke kule Avanza. Le Avanza ayiqhutywa nguye, iqhutywa ngomnye umfana uSipho wabantu engenakwaxesha lam elo. Umbona nje ukuthi akanakwandaba nam kwalapha endleleni. Omnye kwabangani bakhe ke sana suka athi wena lona face umosha izinto, yazi nje umosha isikhathi sethu. Hey umanje uzoyithini le phahla lo lena? Athi khululekani nani bafethu, ngintshela ngathi ngizoyilungisa yonke lento lena nami bengazi ukuthi izinto zizohlasha kanje. Hayi ke mna ke ndilost into ke mhlawumbe bathetha ke ngezinye izinto. Hayi ke ugayi wangixelela ukuthi wathi ugayi apha kum. Okay ke mama mamela ke uza kwehla lana uhlale la ungilinde lana mina khona lapho ngisaya khona sisayobeka imoto sizothi masibuya sibuye ngawe ngikuthathe sihambe siye endlini uyophumula. Hayibo lo bhuti lona usazongishiya estradini ndedwa kwindawo endingayazi. Wethu it's fine, ndehlika ke emotweni ke ndahlala apho. Inoba kuyobethwa 11 ndahlala apho 11 12 1 2 3 yabanda ndiyagodola ndilambile ndiyesaba kwaze kwabethwa 4 5 6 7 8 ngo-8. Hayi sana ndabona ukuthi ayikho kaloku le. Hayi lo mntu andisamfumana efowunini, ifowuni yakhe ifaka voicemail and nale fowuni yami endiyiphethe iyacima ngoku. Hayi ndahlala sana ayikudlule enye intombazana apha ndiyibuze ba yeyi hayi sana akukho mhlambe ke apho ndingathola khona into rhanyana le one day just ukuthi ndifumane nje imali yokuthi ndiphindele ekhaya. Hayi yathi le ntombazana wesisucabanga ukuthi ukuphi la seThekwini la kuyaphilwa, awukho futhi umsebenzi osheshayo ngaphandle kokuthi ungadayisa umzimba. Hayibo hayibo kanti impilo yaseThekwini njena. Hayibo into endizayithini lena noSomandla thengisa umzimba kanjani khona isentshuka izawenzeka kanjani yonke le nto le. Yeni nani ndahlala kwaze kwasa kodwa ndiyayicinga ke le nto le ethethwa ngulo le ntombazana. Ndithi ayisika ngeke ndize ndiyenze le nto le. Awunasuka le ekhaya ndizothengisa umzimba apha. Into endingazange ndayenza ndathi asikwazi ndizawufuna umsebenzi apha, ndizawufuna itorhonyana encinci ndizama ukufumana amasenti anogoduka. Mind you imali endinayo apha yi-200 rand. Andidlanga, andiselanga amanzi, andenzanga nto. Ndingesenayo futhi nendaba yaloo nto leyo. Into ebalulekile ngokuthi ndifumane ilontuzi. Maphepha sizocela bethuna noma mhlawumbe nditshayele into okanye mhlawumbe ndivase izitya ngekho mhlawumbe ndikoruphe
Semandleni bethuna phelile 2 days. Hayi andofumana umsebenzi. Andidli andithini. Hayi ndabona ukuthi asana kwenye into endizawuyenza. Ngaphandle kokuthi ndenze le nto le ebeke ngicebise ngayo laa ntombazana ukuthi ngithengise umzimba. Anyways bantu apho ndikhona ke kuthiwa ndikwamashu. Andiyazi kwamashu leyo. Kodwa ke hayi ke it's fine, it is what it is. So ke nami ndizawukwenza le nto eyenziwayo ukuze ndifumane imali. Kutsho ukuthi nami ndizawuthengisa umzimba. Xa ndiva ke bathi ke irawundi i-R50, nami ke ndizakwenza loo nto ke ukuze ndifumane le mali le. Ndangamoshi ixesha ke nami ndenza kwenzeka. Ndafumana imali ndagcwalisela ndagoduka. Uze uphinde undibone ndiqoma kude. Soze uphinde undibone. Impilo yami yonke. Wena nje into omele uyenze ukuthi usubscribe upress lo notification button ukuze nezinye indaba zingakuphosi. Andisazi nokusazi isizathu sokwaliwa kwami. Wanyamalala kanjalo umfana omZulu. Andimazi uba wayaphi, wathini mhlawumbe ke azange ayithande into akayibona kum, okanye mhlawumbe ndafike ndaphazamisa iinhlelo zakhe okanye kwathini, andazi kwazi yena. Enkosini guys ngokundimamela, until next time. Bye.